Горӕтгӕрон районы паддзахадон программӕты куыст, ахуырады райрӕзт, стӕй социалон ахсджиаг объекттӕ куыд арӕзт цӕуынц, ууыл ныхас кодтой Парламенты Советы ӕмбырды. Амыдта Тускъаты Таймураз, уый федта районы хъӕуты дӕр. Цавӕр объекттӕ дзы бабӕрӕг кодта ӕмӕ ма цӕуыл ныхас кодтой ӕмбырды, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Республикӕйы Парламенты Совет сарӕзта ӕмбырд Тарскӕйы хъӕуы. Ӕмбырды архайджытӕ ныхас кодтой районы ахсджиаг фарстатыл. Доны хӕтӕлты ивыны пъланмӕ дӕр лӕмбынӕг ӕркастысты. Ныртӕккӕ сӕ хуыздӕр уавӕры не сты. Ныхас цыд национ проекты райрӕзты тыххӕй дӕр. Уыдоны руаджы ӕппӕты чысылдӕр хъӕуты цӕрджыты цард дӕр фӕхуыздӕр вӕййы. Ведется реализация семи национальных проектов «Демография», «Здравоохранение», «Образование», «Жилье и городская среда», «Культура», «Малое», среднее предпринимательство и поддержка индивидуальной предпринимательской инициативы, безопасные и качественные автомобильные дороги. Национ проекттӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый йӕхи цӕстӕй федта Тускъаты Таймураз. Бабӕрӕг кодта сывӕллӕтты музыкалон скъола Октябрьскӕйы. Ӕрӕджы йӕ бындуронӕй сцалцӕг кодтой. Ныр ацы ран сфӕлдыстадон куыстӕн ис ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ. Национ проект «Культурӕйы» фӕлгӕты ма скъолайӕн радих кӕндзысты музыкалон инструменттӕ дӕр. Уыдон сӕм фӕхӕццӕ кӕндзысты ног азы, фӕлӕ ныртӕккӕ дӕр скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕн алцыдӕр ис ахуыр кӕнынӕн. Ирыхъӕуы сывӕллӕтты рӕвдауӕндон у фыццаг. Бынат дзы ис 130 сывӕллонӕн. Сабитимӕ кусынц логопед, психолог, физкультурӕйы ахуыргӕнӕг, стӕй ӕнӕмӕнг фӕлтӕрдджын хъомылгӕнджытӕ. Нырыккон домӕнтӕн дзуапп дӕттынц фелсырон-акушерон пункттӕ дӕр. Комгӕроны тагъд скусдзӕн нырыккон домӕнтимӕ медицинӕ дӕр. Рынчынтӕн фадат уыдзӕн сӕ хӕдзары уӕвгӕйӕ интернеты уылты дохтыртимӕ ныхас кӕнынӕн. Онлайн-консультацитӕ кӕндзысты Куырттаты фелсырон-акушерон пункты дӕр. Врач первичного звена, детский врач или врач общей практики мог быстро связаться с районным звеном здравоохранения, получить необходимые консультации и оказать помощь быстро на месте или перенаправить пациента в районную больницу. Дальше связь с ведущими республиканскими клиниками и все для того, чтобы люди быстро и качественно получили необходимую помощь. Ногиры та сцалцӕг кодтой фыццӕгӕм скъола, сарӕзтой ма дзы дыууӕ уӕлӕмхасӕн корпусы. Кабинетты та фӕзынд ног мебель. Уымӕй уӕлдай ма дзы байгом кодтой Точка роста, зӕгъгӕ, ахуырадон центр. Ис дзы фадат робототехникӕ ахуыр кӕнынӕн. Тускъаты Таймураз йӕ кусӕг балцӕй разыйӕ баззад. Республикӕйы хицауад та дарддӕр дӕр се ргом здахдзысты социалон вазыгджын объекттӕм. Биджелты Берта, Дана Малышева, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.